Ocsiwn pencampwyr y defaid. A mae'r prisiau wedi amrywio'n sylweddol. 520 pint. A mae Will Lloyd, y cigydd o fach yn lleth. Wedi i'w prynu nhw. Am 1200, tipyn yn fwy na llynedd, 520 llynedd. Maen nhw wedi gwerthu am 1200. Yr un. Maen nhw wedi siaradlu fi o fyna. Ydyn nhw wedi croesi'r 2000. Ond mae'n bris anhygol yn dweud. O, man. Wel am, Michael. 2000 o fyna. Y record oedd 3,400 y pen nôl yn 2008. Purchaser in Welsh Country Food. Fantastic! Fantastic! 3,400 o buned y pen. Dutch Texels o 2 flynedd ddwytha yn mynd am brisiau isel. Mrs John in the word. 600 am yr buddigwyr. 520, dyna hi. Tybed, be ddigwyddith eleni. Gyda'r cystadlu drosodd, Mach Cylch y Defaid, Dani Sang ar hyn o bryd, pawb wedi dod yma i weld yr ocsiwn fawr. Wedi'r holl waith caled o baratoi. Dyma beth sy'n cyfri ar ddiwedd y dydd. Pawb yn eiddgar i weld pa mor ddwfn yw bwcedi'r prynwyr Glyn Owens o Farchnad Rhuthun. Ia, wir. A mae yna, fel ti'n dweud, mae yna amryw o brynwyr i weld yma. A mae yna bwrlwm, a mae'n neis weld o, dweud y gwir. Ac yn gyffredinol, mae'r prisiau wedi bod yn ddigon teg eleni. Maen nhw wedi bod rhywbeth tebyg yn chydig bach o well na llynedd ar rhai o rwy'n. Yn anffodus, mae rwy'n bach yn dal yn dioddau o gael prisiau teg, swn i ddweud felly. Ond yn gyffredinol, mae rwy'n wedi gwerthu'n lle da. Ac heddiw, oedd hi'n arwerthiant arno ni yn Rhuthun. Newydd glywed bod y cyfartaledd yn 181. A sydd i fyny ar yr wythnos ac chydig bach i fyny ar y flwyddyn hefyd. So mae nhw'n lle da. Ond mae llai o un wedi cyrraedd y farchnad eleni, yn enwedig ar ddechrau'r flwyddyn o glyniadur, tywydd gwael ag ati ni wedi cael. Wel, wrth gwrs, mae wedi bod yn dwydd anhygol o ddrwg ac mae dyn ni yn gweld mwy o wyn yn dod trwy'r farchnad wwan chwedl be oedd hi yn gynt y mis Medi. Oherwydd y tywydd, wrth gwrs, mae ffermwyr wedi gwneud gwaith arbennig o dda, a maen nhw'n heiddi gan mwy o bris oherwydd maen nhw wedi gosod bwydo'r rwyn a sydd wedi gwneud yn anodd iawn yn dweud y gwir. Ydy. Fan hyn nawr, mae'r pencampwyr ar fi'n dod mewn i'r cylch. Sut bysau chi'n meddwl gewn ni? Wel, dwi'n meddwl, mae ddau owen arbennig iawn gan Sarah Steve Gibbons. Maen nhw ddau owen, dwy owen fanw, a maen nhw ddwy owen fanw arbennig iawn. A dwi'n rhagdybio bydd na eitha tred yn nhw, dweud y gwir, oherwydd mae yna ddigon o bobl wedi bod yn archwilio nhw. Achos bod nhw'n wy'n menw, mae yna ddewis i gael wedyn, opsiynau i gael. Does dim rhaid yn nhw fynd i cael eu lladd? Nagos, mae hynny'n berffaith wir. Rhai yn erbyn hynny, ond dyna fo, chwarae teg i heina sydd wedi ennill. Maen nhw eisiau'r pris gorau, a dyna beth sy'n cyfri ar ddiwedd y dydd. Wel, Glyn, dwi'n credu bod y foment fawr ar fi'n cyrraedd. Steve a Sarah Gibbons yn paratoi nawr i ddod mewn i'r cylch gyda'r ddwy oen fenw Dutch Texel. Ac o'n nhw'n dod. Maen nhw'n edrych yn dda. Nhw'n leddi'r llygad yn dyn nhw. Maen nhw yn bar hyfryd dros ben, dweud y gwir. Ac mae gynna i dipyn bach o soft spot ag at yr bryd yma. Dyma beth dwi'n gadw yn hun. Ac maen nhw ddau owen arbennig iawn. 520 yr un nath pencampwyr y llynedd. A mae'n amrywio flwyddyn i flwyddyn yn dywe. Ond chi wedi bod yn y cylch eich hunan yn gwerthu bystach fel prif bencampwr. Sut deimlad yw e werthu ar ddiwedd y dydd? Mae'n deimlad anhygol, dweud y gwir. Mae'r diwrnod jyst yn fflio mynd ac mae'r teimlad yn anhygol. A dwi'n siŵr bod Sarah fa wan yn teimlo rhyw fath o be o'n ni 10 mlynedd ddol bellach. Maen nhw ddau owen arbennig iawn. 200 ar hyn o bryd. 320, Jenny Maman yn treu gorau gas i gael bobl i gynnig ac maen nhw yn mynd fyny'n raddol da, dweud y gwir. 400. Da iawn. 420. Ar y bach yw i, yn dy fe? 480. 480 now at 480. At 500. 500 o buned, Glyn. Champion
bechod unig faes o'n i'n gwerthu nhw i gael y comisiwn, dweud y gwir, so ni wrth y modd yn cael y comisiwn ar ein. Wel, sa'n mynd i stopo chi fideo. Cariwch chi mlaen. Sy'n dod a'ch llyfr siacau gyda chi? Gyda chi. Chwarae teg i... Maen nhw'n gwerthu'n dda, ond chwarae teg i Sera, a maen nhw'n heiddi'r pris. Maen nhw'n symud nawr. Surely, 800 and bid. And 800. 800 bint, hwnna'n anhygol yn dweud. Wel, gwych rhyfeddol. Chyn mynd i gofio, yr un yw hyn. Ia. A sy'n nhw'n cymaru i bris y farchnad? Dwi ddim yn cymaru, dwi wel, maen nhw'n rhywbeth arbennig. Mae hein yn rhywbeth arbennig iawn. 800 bint! O, da iawn, chwarae teg a llongochadau. A mynd i Mike Rowlands Dolwen oedd yn beirniadu'r adran yma. Arbennig bod e'n dod nôl i brynu yn dweud. Mae hynny'n beth braf am nadwy a Mike, chwarae teg iddo. Mae Mike yn gefnogol iawn i'r sioe yma yn adran y gwartheg. Mae wedi bod yn berniadu yma heddiw a chwarae teg iddo am brynu nhw. Mae yn beth da i weld hynny'n digwydd. Mae rhaid i... Mae wedi rhoi ei farn ar y rwyn a mae wedi prynu so mae'n wych. A dangos bod ffydd gyda fe yn beth mae wedi penderfynu Mae wedi penderfynu rhoi i fyny. A mae hynny wedi bod yn ddiwrnod gwych i Sera a Steve. Ac wrth gwrs, mae'n pris teg, ond maen nhw'n heiddi'r pris math yna a mwy o safon yna. Wel, dyna ni. Diolch o galon i chi, Glyn, a dwi'n siŵr fe fydd Mike a Steve o Sarah Gibbons yn hapus iawn heno. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch.